ʻAe, mea mā, mai te peu ʻaita i tano tā ʻoutou hora, teie taime, hora 11. I niʻa iā Fare Māʻohi. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana toru nei, tē ʻoaʻoa ra mātou i te fāriʻiraʻa i roto roa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Tae noa atu tō roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi i te vāhi taeaʻe atu nei, i teie faʻanahoraʻa Fare Māʻohi. Nā reira ïa e taiʻo mai tā tātou mau manihini. Eh oui, comme dit Mario, c'est 11 heures. Et à 11 heures, qu'est-ce que vous avez ? Vous avez rendez-vous avec Fare Māʻohi. Alors aujourd'hui, mercredi 13 mars, nous serons avec Florence Huel pour vous inviter à Éphémère, le nouveau spectacle de l'école de danse d'André Chan. Ce sera les vendredis 15 et samedi 16 mars à 19h30 au Grand Théâtre. Leilani Sogliuzzo et Enoch Loglin viennent, quant à eux, nous inviter à Tuʻaro Māʻohi, les sports traditionnels. Et c'est la Fédération des sports et des jeux traditionnels qui organise la première des trois journées du championnat de Tahiti. Et la première, ce sera ce samedi 16 mars au Mahana Park à Punaʻauia. Les informations tout à l'heure, ce sera avec Chiquita Teiva Darouzès. Et puis nous aurons les Miss sur ce plateau. Ravanui Teri Taumihau, qui est Miss Tahiti 2001 et qui fait partie du comité Miss Tahiti. Elle sera accompagnée de Vaea Teroro Hauepa, qui est notre Miss Heiva 2012. Elles viennent nous vous inviter, mesdames, ou plutôt mesdemoiselles, au casting Miss Tahiti qui aura lieu ce samedi 16 mars de 14h à 18h à l'Intercontinental. Soumia Kadoussi et Raitini Tehei nous invitent aux journées portes ouvertes au lycée agricole de Opunohu à Moʻorea, et ce sera ce samedi aussi. Il s'en passe des choses, hein, ce week-end. Et cette journée portes ouvertes, ce sera à partir de 8h du matin et jusqu'à 14h, début d'après-midi. Gilles Lorphelin est notre premier invité. Il représente la mairie de Mahina et on parle encore une fois de L'envers du monde, la deuxième édition de cette série de films documentaires avec des débats qui seront suivis. Et le film dont on va parler aujourd'hui, c'est un film qui sera diffusé mardi prochain, donc mardi 19 mars, Water Makes Money. Ça commencera à 18h à l'ISEP et il sera question donc, bah, d'environnement tout de suite. Terā tā tātou mau manihini nō te taime ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa. Tā tātou manihini mātāmua roa, nō niʻa hoʻi ia te parau o te vai. ʻAore rā pape, nā reira tātou ia parau i teie mahana, e tōna faufaʻa, tāmui mai. Gilles, bonjour. Non, on n'a pas de vidéo. C'est vrai qu'il y en a énormément, hein, sur le thème de l'eau. Alors, le film que l'on va voir la semaine prochaine à l'ISEP parle, enfin, le titre déjà, c'est L'eau fait de l'argent. C'est un petit peu ça. Alors qu'en fait, l'eau, le principe, ce serait de dire que l'eau est gratuite et qu'elle devrait être accessible à tout le monde gratuitement. Quel est le principe de ce film ? Bonjour Lénaïck. Le principe de ce film, effectivement, tu dis, l'eau devrait être gratuite. L'eau tombe du ciel, c'est un don de Dieu, c'est effectivement ce qu'on entend très souvent. Effectivement, elle nous provient du ciel, mais ensuite, il faut la capter, il faut la traiter souvent et la distribuer. C'est ça qui, en fait, coûte de l'argent, c'est de pouvoir amener l'eau dans chaque maison. C'est ça qui coûte de l'argent. Le concept du film, c'est effectivement toute une série de films sur l'envers du monde, donc proposés par l'ISEP et François Bolpon, qui est une vision un peu altermondialiste, on va dire, d'un certain nombre de sujets et de la face cachée du monde. Ce qu'on ne nous dit pas forcément comme ça. Donc là, droit dans les yeux. Voilà, donc sur le thème de l'eau, c'est effectivement la façon dont est gérée l'eau et ce qui va permettre de déterminer quel est le prix de l'eau. Donc ça, c'est une question qui est très importante que tout le monde se pose. Quel est le vrai prix ou le juste prix de l'eau ? Et en fonction de la gestion, est-ce qu'elle va être en régie, ou en fait, le fait d'avoir donné l'eau en gestion à des sociétés privées a souvent vu une augmentation du prix de l'eau. Et ce film, qui est certes a une vision particulière, explique en fait que les privés essayent de gagner de l'argent, voire beaucoup d'argent avec l'eau. Mais sur le dos des consommateurs, en gros, hein. Sur le dos des consommateurs. Mais c'est une partie de la vision du problème de l'eau. Et on ne peut pas dire c'est tout noir ou tout blanc, mais par contre, c'est ça qui est intéressant dans ce film, et c'est pour ça qu'il faut venir le voir aussi, c'est au moins d'être informé. Le fait d'être informé, de savoir ce qui se passe, ça permet après, et même aux élus, dans les municipalités, de prendre les bonnes décisions. Oui, c'est ça, de ne pas refaire les erreurs qui ont pu être commises entreprises ailleurs, justement, de profiter de ces leçons-là. À la commune de Mahina, vous étiez déjà venu sur notre plateau pour nous dire que, justement, c'était un de vos gros, gros projets au niveau de la mairie. Alors, qu'est-ce qu'il en est aujourd'hui ? On est au mois de mars 2013. Alors, bah, de toute façon, effectivement, pour parler de Mahina, la ville de Mahina a, depuis 2008, concédé l'eau et l'exploitation de l'eau à une société privée, mais en fait, qui est une société d'économie mixte, donc qui intègre un partenaire privé et la mairie. Ça veut dire que vous avez, comme tout à l'heure on parlait de prix, ils pourraient pas choisir le prix qu'ils veulent, vous avez votre mot à dire. Par exemple, hein, sur ça. De toute façon, que ce soit géré par la municipalité ou complètement par un privé, le prix revient, la décision du prix revient de toute façon à la mairie. Et après, le privé doit suivre et faire avec. Donc, et alors, pourquoi vous, vous avez choisi un privé pour s'occuper de ça ? Alors, c'est aussi la problématique qui est posée actuellement. On a l'impression, et c'est ce que l'équipe dirigeante actuelle, l'équipe municipale actuelle a vu lorsqu'elle est arrivée à la mairie, c'est que peut-être les choses ont été faites peut-être de façon un peu désordonnée, on va dire, ou tout au moins n'avaient pas pris toute l'ampleur de la mise en, comment dire, en concession de l'eau, de le donner à un privé. Et c'est pour ça que l'équipe actuelle... Parce qu'en même temps, à la mairie, c'est pas forcément votre métier premier, donc, quelque part... Oui, c'est pour ça aussi que l'équipe actuelle a décidé de sortir de cette concession pour revenir en régie municipale. Donc ça, c'est quelque chose qui est un processus qui est en œuvre, qui se passe aujourd'hui avec le partenaire privé, en partie devant les tribunaux et en partie en discussion avec les avocats, mais on est dans cette démarche d'arriver à la fin de la SEM, de la concession de l'eau, cette année. On va essayer dans le deuxième semestre ou au début de deuxième semestre d'y arriver. Maintenant, donc, on a effectivement, comme tu le dis, est-ce qu'on a toute la capacité à pouvoir gérer l'eau correctement ? Et ça, c'est toutes les municipalités se posent la question. Sur Tahiti, il y a des communes qui ont complètement concédé, donc Mahina, Papeete, Bora Bora, qui ont des concessions complètes, et d'autres communes de la zone urbaine qui ont des gestions mixtes. C'est-à-dire qu'en façade, c'est une régie municipale, mais un certain nombre de travaux sont réalisés par une entreprise privée. Sont sous-traités à une entreprise privée, qui des fois est les mêmes que celle du voisin où c'est complètement concédé. Donc, comme je te disais, tout n'est pas tout noir ou tout blanc. Est-ce que ce film aussi parle de la quantité d'eau que nous avons sur Terre ? Parce que nous, on a relativement de la chance, encore que dans les îles, ils vivent aussi le manque d'eau. Mais il y a certaines parties de la planète n'ont plus d'eau ou ne vont plus avoir assez d'eau pour tout le monde. Alors, qu'est-ce qu'il en est ici, chez nous ? Alors, de l'eau, effectivement, on est entouré d'eau, mais d'eau salée. Donc c'est un souci dans certaines îles. Tu parlais des îles basses, notamment les atolls. Dans les îles hautes, normalement, on n'a pas trop de soucis, même s'il y a certaines communes qui sont plus favorisées que d'autres pour avoir de l'eau. Mais malgré tout, c'est une ressource rare. Oui. Il y a très peu d'eau douce par rapport à l'eau salée. Et justement, on n'a pas encore trouvé, puisqu'on est entouré d'eau salée, est-ce qu'on n'a pas encore trouvé la solution facile et pas trop chère pour pouvoir la retraiter et l'utiliser, je sais pas, pour le jardin, pour la douche, les toilettes, peut-être pas pour la boire, mais au moins pour la réutiliser. Certains hôtels le font, mais on sait que ça a coûté, c'est un investissement énorme. De toute façon, les équipements techniques ont un coût énorme, mais ont une durée de vie aussi qui peut être assez importante. Donc là, il s'agit d'avoir des amortissements, notamment lorsqu'on est en régie municipale, des amortissements qui peuvent être sur 30 ans, 40 ans. Par contre, la problématique du privé, ce qui peut aussi de temps en temps faire monter les prix, c'est que le privé, lui, n'aura que 15 ans ou 20 ans pour amortir les mêmes équipements. Oui. Donc, ce qui a des conséquences en matière de coût. Tout à fait. Voilà. Et on peut en apprendre plus en allant voir ce film. Donc, L'Envers du Monde vous propose mardi 19 mars, Water Makes Money. C'est un film réalisé par Leslie Frank et Erdoror Lorenz. Et vous ne serez pas tout seul d'ailleurs en intervenant, hein, juste pour la partie débat. Donc, il y aura Alexandre Brailovski qui sera avec vous, qui représente Suez Environnement. Et puis Hubert Viaris de Lesenio qui, lui, représente la brasserie de Tahiti. Parce qu'on a besoin d'eau aussi pour faire la bière. Mais bon, voilà, Water Makes Money, dans l'événement, en tout cas, organisé par l'ICEP. Alep. C'est L'envers du monde et vous aurez plus d'infos en allant sur la page, enfin en tout cas sur le site de l'ISEP, c'est www.isep.pf. La page Facebook, c'est L'envers du monde, les coups de projecteur à l'ISEP. Et puis un numéro de téléphone, le 50 51 80. Merci Gilles. Merci Lénaïck. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te taime, tiʻa atu e tātou te piti o tā tātou mau manihini nō ʻō roa mai nō ʻAimeo, Moʻorea. ʻOia hoʻi te tahi mau parau piahi nō roto i teie fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa, haʻapiʻi nei tā tātou feiā ʻāpī nō niʻa i te ʻohipa tanuraʻa māʻa e tē vai noa atu ra. Tā tātou ia nau manihini e fāriʻi mai i teie taime nei. Soumia et Raitini. Bonjour tous les deux. Bonjour. Vous vous rappelez de votre dernier passage ? C'était moi, mais j'avais un autre binôme. Oui. Et lui, c'est un nouveau. C'était un autre. Voilà. Et alors, comment les copains de classe t'ont trouvé l'année dernière ? Ils ont dit, ben, que c'était bien, que, bon, ils ont demandé comment ça se passait, si on était stressé ou quoi. Et tu as raconté que nous, on était très, très méchants en dehors du plateau et qu'on sortait les fouets et tout ça, non ? Non, non, j'ai dit, Mario, il aime bien rigoler, Lénaïck aussi. Non, non. C'est vrai, c'est une émission, parce que je dis ça parce que parfois, on invite des gens et ils ont très, très peur de venir et ils se disent, oh là là, non, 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 moi, je vais passer devant la caméra, moi, ça me fait trop peur. Alors, toi qui es venu une première fois, comment ça s'est passé ? Raconte un petit peu pour les autres. Non, non, ça fait pas du tout peur. Ça fait pas peur, hein. On fait comme si les caméras n'étaient pas là, donc ça se passe bien, ça va. Voilà, donc les prochains qu'on invitera, eh ben, vous direz oui. C'est ce qu'on souhaite en tout cas. Le lycée agricole Opunohu fera sa journée portes ouvertes. Ce sera ce samedi 16 mars. Oui. Ça commencera à 8 heures. Et est-ce que vous avez un programme spécial où on arrive et puis au fond, on se balade dans le lycée ? Comment ça va se passer ? Alors, il y aura diverses animations. Il y aura donc avant tout les stands qui représenteront chaque filière. Donc, avec cette année, une nouveauté, c'est qu'il y aura l'ouverture d'une seconde générale et technologique pour la rentrée du mois d'août. Il y aura aussi donc un marché d'agriculteurs locaux, donc, qui viennent de Moorea, qui seront présents pour vendre leurs produits. Il y aura diverses animations. Il y aura également des élèves qui seront en pratique sur l'exploitation. En pratique, par exemple, pour la cueillette de fruits ? Non, ils font l'aménagement d'un jardin créole. Donc, Raitini pourra expliquer, puisque c'est sa classe qui va l'effectuer. Il y aura donc aussi des sports polynésiens qui seront proposés. Donc, il y a vraiment beaucoup, beaucoup d'animations. Donc, tout sera affiché. Donc, ça sera aussi bien en haut qu'en bas, tout l'établissement sera en activité. Et bien sûr, il y aura une restauration proposée sur place. Alors oui, il y aura une restauration sur place. Donc là, ça sera un poulet salade russe, poisson cru et ananas, donc, de l'exploitation, qui sera vendu à 1000 francs. Donc il y a environ 400 plats qui seront préparés, donc, si les gens ont faim. Oui, et les produits transformés du lycée également, tout ce qui est confiture, vous allez les proposer à la vente ? Oui, oui, et puis le Fare Vente aura l'occasion de faire une démonstration pour la préparation de la confiture. Donc, j'invite les gens à venir pour découvrir non seulement les produits transformés qu'on fait, mais aussi les formations. Mais comment on fait ? Voilà, ben oui. Au fond, on a des fruits dans le jardin, des fois on sait pas quoi en faire, et puis ça finit à la poubelle, alors qu'on pourrait les transformer, en faire des tartes, par exemple, ou des confitures. Donc, une nouvelle classe à la rentrée, la seconde générale et technologique, une présentation des formations et des métiers. Alors, Raitini, je sais que tu vas parler en tahitien avec Mario, mais raconte-nous un petit peu ce que prépare ta classe. Donc, ma classe prépare un petit jardin créole. C'est quoi un jardin créole ? Pour la journée de porte ouverte. C'est pour présenter. Et alors, le jardin créole, tu connaissais déjà ? Qu'est-ce qu'il y a dans ce jardin créole, par exemple ? Et donc, il y a beaucoup de produits qui sont plantés, comme des tomates, des carottes. Des piments aussi ? Non, non. Pas de piment ? Non. Quoi, des chouchoutes ? Ouais. Qu'est-ce qu'ils ont, les créoles, que nous, nous n'avons pas ? Est-ce qu'il y a des... Il y a quelqu'un qui dit de l'herbe derrière, mais bon, c'est pas ça, nous on en a aussi. Donc on pourra découvrir ce jardin, il sera prêt pour samedi. Oui, il sera prêt pour samedi. Bon, alors il y aura aussi, ça on l'a pas dit, c'est des navettes que vous avez prévues pour les personnes qui viennent vous voir de Tahiti. Donc, par contre, c'est à la charge des personnes, donc le bateau. Bien sûr, mais en tout cas, on sait qu'il y a des navettes qui sont prévues. À l'arrivée, on dit, je vais au lycée agricole, et il y a des navettes. Les horaires, ce sera deux navettes, une qui partira à 8h30 et une autre qui partira à 10h. Et pour le retour, ça sera à partir de 14h30. Voilà, il y aura les deux navettes qui étaient parties qui vont revenir en même temps, hein. Donc, 8h pour la première, 8h30 pour la première. 8h30 pour la première, 10h pour la seconde. Il sera bien identifié, ce truck, cette navette ? Alors, normalement, oui, ils seront à la sortie du bateau, mais pour être bien sûr, c'est mieux de demander au chauffeur s'il se rend à Opunohu pour éviter tout désagrément. Et je tiens à préciser que c'est gratuit. Ah, justement, j'allais le dire. Est-ce que c'est payant ? Non, non, c'est gratuit, c'est fait exprès, hein. On a juste à payer notre billet Papeete Moorea et ensuite on monte dans la navette pour aller au lycée agricole. Donc, rendez-vous de 8h à 14h pour cette journée portes ouvertes du lycée agricole. Vous n'avez toujours pas fait votre page Facebook ? Si. Ah bon ? Ah, parce que je l'ai pas trouvée. Alors, quel est le nom de cette page ? C'est le lycée agricole d'Opunohu, Polynésie française. Lycée agricole de Opunohu, là, et on trouve facilement, hein. Oui, voilà. Donc, on a des photos, on découvre les classes, on découvre le lycée de l'intérieur. Alors, on a mis des photos. Là, il faut qu'on réactualise parce qu'il y a des aménagements qui ont été faits. Donc, c'est l'occasion pour les personnes de venir voir ce qui a été fait par les élèves et aussi les travaux qui ont été faits, les changements. Il y a aussi donc, bon, il y a la présentation des filières, de tout ce qui est photos des élèves en pratique. Donc on essaye de mettre à jour régulièrement. Et il y a aussi le site de l'établissement qui fait une mise à jour régulière sur ce qui se passe dans l'établissement. Oui, et le site, on va le donner, c'est www.etablissement_opunohu.com. Rappelle-nous dans quelle filière toi tu es ? Alors moi, cette année, je suis en BTS, développement de l'agriculture des régions chaudes, en première année. Et qu'est-ce qu'on apprend dans cette filière ? Alors, on a bien sûr de la technique, donc tout ce qui est agronomique, et on a aussi une partie gestion, comptabilité. Donc, en fait, on nous forme à devenir des techniciens capables de gérer une équipe, de conseiller des agriculteurs. Donc ça, c'est vraiment pour la spécificité de l'agriculture. Mais c'est aussi un large éventail. On a plusieurs possibilités après le BTS. On peut poursuivre ses études, on peut très bien arrêter, travailler dans le domaine de la compta, dans l'agriculture, c'est possible, hein. Il y en a qui aujourd'hui travaillent à la chambre d'agriculture, qui ouvrent leur exploitation. Et toi, alors, tu veux travailler dans où ça ? Tu sais déjà, t'as une petite idée ? Moi, j'aimerais poursuivre dans tout ce qui est production aquacole. Donc, ça n'a rien à voir avec tout ce qui est faʻaʻapu. Mais bon. Bon, quand tu te lanceras, tu reviendras nous voir et on t'invitera sur ce plateau. La journée portes ouvertes ce samedi à Opunohu. Et on continue avec Mario. Merci. Merci. ʻOia, tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei rotopū ia tātou, Raitini, ā? Raitini, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa. Faʻaroʻo mai na. Teie mahana māʻa nei 16 nō teie ʻāvaʻe māti. Mai te hora 8 e te ʻāfa i te poʻipoʻi tae roa atu i te hora 2, nā reira tātou ia parau. I teie fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa e vai nei i Moʻorea, Opunohu. E reira haʻapiʻi ia ʻoutou mea nāfea ia faʻaʻapu na. E reira terā nei ake tōroʻa. Tē vai atu ra te tahi mau tōroʻa ʻē atu. Terā hoʻi. ʻAe, terā hoʻi. Teie mahana māʻa nei. ʻAe, ki. ʻĀni, Raitini, hou tāua haere roa atu i te faʻahuʻahuʻaraʻa. Matahiti mātāmua terā nā ʻoe, teie fare haʻapiʻiraʻa? ʻAita, te tau toru ra te matahiti. Toru ra te matahiti, te auraʻa te haʻamata ra e te hope, ā? Hope tā ʻoe tau haʻapiʻiraʻa. E tā ʻoe tōroʻa i haʻapiʻi i roto i teie tau haʻapiʻiraʻa, e aha te tōroʻa mau tā ʻoe e rave ra i teie taime? ʻAe, mea nāhea e tanu nei te māʻa hotu, te reira tō. Ā, terā mau māʻa hotu tā tātou, tē vai ra hoʻi terā nō niʻa ʻē noa, nā ʻō paʻi tātou te salade, tōmāti, karoti, terā nō niʻa ʻē noa. ʻUa haere roa na i raro i te taro. ʻAe. Maniota, te reira mau mea. Maniota. Te auraʻa, i roto terā toru matahiti, te auraʻa haʻapiʻi mai te hiʻo ʻoutou, mea nāfea, mea hiʻo i te fenua. ʻAe, mea nāhea e hiʻo nei te fenua. E aha te huru teie fenua, mea maitaʻi ānei, nehenehe e tanu ānei te māʻa. ʻAe. ʻAe, te reira mau mea. I teie mahana māʻa nei, e tupu i te faʻanahoraʻa, nāhea nei, e mahana terā e faʻataʻa ai ʻoutou, e nehenehe te huiraʻatira haere mai mātaʻitaʻi. ʻAe. ʻAe? Tā ʻoutou mau tāpura ʻohipa e rave. Parau nō te māʻa, faʻaʻiteʻiteraʻa mea nāfea ia tanu i te māʻa, te reira mau mea tā ʻoutou. Nehenehe tāmāʻa i ʻō? ʻAe, nehenehe tāmāʻa. E aha te māʻa? Māʻa Tahiti. Ā, oti. Nā ʻō rā atu e ʻaruʻa, tē nā ʻō ra tōna copine poulet salade russe. Oh mon Dieu. ʻAe, tē vai atoʻa ra te māʻa pōpā. Ā, tē vai atoʻa ra te māʻa pōpā. Ā, ok, ʻua tano hoʻi ia terā copine tō ʻoe, nā ʻō ra. Parce que parau nā hea e haere tātou i ʻō i te feiā faʻaʻapu ra, nā ʻō ra i ʻō, e māʻa tumu tā tātou, ʻaita. ʻAe, ʻati rā ia parau. Terā, nō te ʻōpū terā. Teie nei, tē vai ra hōʻē pereʻoʻo mataʻeinaʻa e faʻataʻahia, e piti hora. E piti. Hora 8 te ʻāfa i te poʻipoʻi. E, hora 10. Hora 10. ʻĀfaʻi roa i niʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. E oti, faʻaoti, faʻahoʻi ā mai nei te ua hau. Nō ʻoutou terā hinaʻaro ra e haere mātaʻitaʻi. Iāʻu nei, haere tōʻu mahana māʻa, haere vau e mātaʻitaʻi i te feiā ʻāpī, nō niʻa i te parau o te tanuraʻa i tā tātou mau māʻa. Nō te mea teie mahana, mai te peu faʻaea ʻoe i roto i te mea appartement, planter i ʻō. Tanu ia. ʻOia, ʻua ʻitehia e rātou te rāveʻa, tanu i roto i te pō. Tanu i te pō. Māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi, tiʻaturi mai, tae atu ʻua mahana māʻa haere hoʻi ʻoe champion ra ʻoutou. ʻIte atu ra rua era, terā parau hōhoʻa i ʻō. ʻAita rā ʻua ʻite ra atu ʻoe hōhoʻa i roto i terā parau hōhoʻa e patahia mai ra. Pas grave. Mahana māʻa mā ʻō Benoît haere atu e tāviri, hiʻo atu ai ia rātou ʻoutou huru. Māuruuru. Māuruuru. ʻAe, tauira tātou, haere tātou i niʻa i tā tātou māʻitiraʻa purotu e fātata mai ra ia tātou, ā? Nā ʻō. Teie taime, tē faʻaineinehia ra te ʻimiraʻa i te mau tamahine nehenehe roa. Nō te haere ia purotu nō Tahiti, nō teie matahiti tā tātou e haere atu nei. E piti tā tātou nō purotu e fāriʻi mai i teie taime. J'ai de la chance, Rava. Tāmui. Rava Nui et Vaea, bonjour. Bonjour. Bonjour Lénaïck, bonjour Mario. Toujours aussi belle, hein, nos Miss. Ah oui. Ah là là. Vous n'avez pas le droit de vous représenter. Ah non. Cette année, non. Bon, alors vous ne ferez pas partie du casting. Le casting, il y en avait déjà eu un premier. Tout à fait. Et puis là, c'est le deuxième. Et le dernier. Est-ce qu'il y en aura un troisième ? Non, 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 ce sera le dernier, oui. Ah, le dernier ? Voilà, tout à fait. Donc, ça veut dire qu'au premier, vous aviez déjà eu suffisamment de candidates ? Alors, nous avons eu des candidatures, en fait, via notre site, en fait, plutôt sur notre page Facebook. Ah, vous en recevez aussi via Internet. Voilà, tout à fait. Et ensuite, nous avons aussi convenu, donc nous aurons les Miss des communes également. Et donc là, celui-ci, le casting de ce samedi, en fait, ça sera le dernier. D'accord. Voilà. Donc, dernière chance pour participer à l'élection de Miss Tahiti cette année. Et ça sera rendez-vous à partir de 14 heures ? Voilà, de 14 heures à 16 heures à l'Intercontinental Tahiti. Qu'est-ce qu'on va demander à ces jeunes filles quand elles vont arriver ? Qu'est-ce qu'on va leur demander ? Bah, souvent, déjà en premier lieu, on va les mesurer. Parce qu'il faut déjà qu'elles mesurent au moins 1m70. Ensuite, on demande également leur âge. Il faudrait au moins qu'elles soient âgées de 18 ans et moins de 25 ans, bien sûr. 18 ans, moins de 25 ans. Pas de chéri, ça c'est toujours d'actualité ? Toujours d'actualité, donc qu'elles ne soient pas mariées pendant toute la préparation donc de l'élection et notamment pendant l'année du règne, si elle est amenée à être élue. Mais elles ont le droit d'avoir un petit copain. Enfin, je veux dire, elles n'ont pas le droit d'être mariées, mais elles peuvent... Tout à fait. Oui, oui, bien sûr. Mariées, pas d'enfant. Ah, pas d'enfant. Pas d'enfant non plus. Pour participer à l'élection, hein. Tout à fait, exact. Qu'est-ce qu'on va leur demander d'autre ? Est-ce qu'elles auront déjà une sorte de questionnaire ? Ça dépend, en fait. On évalue souvent les filles en fonction donc du questionnaire qu'elles auront pré-rempli. Ensuite, on leur pose des questions en fonction des formations qu'elles suivent. Souvent, elles sont toujours en cours d'études. Si elles travaillent, bien évidemment. Ensuite, on leur demande, voilà, qu'est-ce qui les a poussées à vouloir s'inscrire à l'élection. Et on vérifie un petit peu leur motivation, en fait. Alors, la dernière fois, on était au FIFO et il y avait un coach qui préparait les réalisateurs à vendre leurs produits. Est-ce que là, vous avez pensé à ce type de coaching aussi pour les filles qui arrivent et pour qu'elles se mettent mieux en valeur, je sais pas, parce que parfois on arrive pour la première fois sur un casting, on ne sait pas du tout comment ça fonctionne. Est-ce que vous allez les guider ? Oui, non, ça se passe plutôt bien. On est dans une ambiance plutôt détendue et assez familiale. Donc les filles sont très vite, voilà. C'est après que ça se corse. Oh, ça se corse pas, parce qu'on les accompagne tout le long, en fait. Vaea pourra le témoigner. Donc, non, toute l'équipe du comité est très sympa. Je suis moi également coach pour les filles. Donc, on les accompagne tout au long de leur préparation, aussi bien au niveau vestimentaire que tenue, tout ce qui est aussi. Réseau social formidable, formidable moyen de communication. Tout à fait. Mais il est accessible à tellement de personnes qu'il faut faire attention à ce qu'on y met, parce que des fois, on peut mettre des choses très négatives, on s'en rend pas compte, et puis ça revient ensuite. Ça, c'est un critère qui peut faire éliminer une fille, une candidate. Pas éliminer, non, je n'irai pas jusque-là, mais à partir du moment où elles n'ont pas posé ou été filmées dans des positions à connotation érotique ou pornographique, ou raciale, ou, tout à fait, hein, exactement, de messages de haine, de choses comme ça, hein. Si on arrive à ce niveau-là, non, la fille ne sera pas retenue, bien évidemment. Par contre, on demande bien à ce qu'elle fasse attention à toute l'image, comme je disais bien juste auparavant, à l'image qu'elle véhicule. Donc, rendez-vous à 14 heures. Il faut qu'elles aient une tenue spéciale ? Non, qu'elles soient joliment préparées, au moins, Maquillées ? ça sera toujours le plus apprécié, en fait. Bien sûr. Alors, apprêté, on va dire. Apprêté, hein. Voilà. Évidemment, vous n'arrivez pas juste avec votre paréo, encore qu'il y a des femmes qui, juste habillées d'un paréo, sont superbes, hein. Ah oui, non, tout à fait, non, tout à fait, ça, on est tout à fait d'accord. Elles peuvent venir avec la famille, les amis, les copains, les copines au casting. Elles peuvent venir accompagnées, de toute manière, par contre, on les recevra individuellement pour le questionnaire. Et ensuite, qu'est-ce qui va se passer après ce casting ? Par la suite, voilà, on délibérera, le comité délibérera et ensuite on les rappellera par la suite. Juste pour terminer, avant de passer à Vaiea, est-ce que tu vois une évolution, toi, dans les castings, les préparations de Miss Tahiti entre le moment où tu as été Miss et, par exemple, entre le moment où Vaiea s'est présentée et aujourd'hui ? Est-ce qu'il y a une évolution ? Bien sûr, au fur et à mesure des années, donc ça fait 2 ans que je suis dans le comité déjà. On voit l'évolution des filles. Souvent, elles sont très portées au niveau mannequinat, bien sûr, mais quand elles voient après l'évolution qu'on a, le stade jusqu'au, Jusqu'où elles peuvent aller. Tout à fait. Et comment on a pu porter l'élection, là, depuis 2 ans, donc c'est un peu plus dynamique, plus jeune. On a de plus en plus de candidates qui souhaitent se présenter. Et après, on essaiera quand même de pas dépasser au moins les 12 candidates. 12 candidates maximum. Tout à fait. Et il y en a combien déjà ? Là, pour l'instant, on a environ, on va dire au moins huit. Au moins huit. Si on compte celles des communes. Waouh, ça veut dire que... Non, elles sont pas encore retenues. Oui, donc c'est juste les inscrites et après on validera tout ça. Ça veut dire qu'il resterait peu de place, hein, quatre ou cinq peut-être ce week-end. En tout cas, rendez-vous là-bas. Exact. Et si vous voulez plus d'infos, vous allez sur le site de Miss Tahiti, misstahiti.com, ou la page Facebook Miss Tahiti. Le numéro de téléphone que j'avais pour le dernier casting, est-ce qu'il est le même, 789 900 ? Tout à fait. Oui, c'est le même. Donc, exact. 789 900, si vous voulez plus d'infos, vous êtes une maman, vous êtes inquiète, par exemple, vous savez pas comment ça va se passer et on n'a peut-être pas répondu à une des questions que vous vous posiez. Eh bien, n'hésitez pas. Merci. Merci, Lénaïck. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te taime e fāriʻi mai tātou, tā tātou parau purotu tahito nō te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Vaiea Teroro Hauʻepa, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Teie purotu tā tātou i ʻite mai ra, nō te matahiti 2012 ra. Mea ʻē hoʻi tō te matahiti i maʻiri aʻe nei, ā, ʻoia hoʻi, te mauri ia, ā, matahiti i maʻiri aʻe nei, ā. Teie nei, e hoʻi mai ra ʻoe i niʻa i te māʻitiraʻa, ʻia, māʻitiraʻa, faʻaineineraʻa ia i te tahi mau tamāhine ʻāpī nō te māʻitiraʻa purotu ʻāvaʻe tiunu paha, ʻia, ā? E te reira faʻanahoraʻa āfea tupu ai? Te māʻitiraʻa nō te purotu nō Tahiti, i faʻanahohia i te 28 nō te ʻāvaʻe ia nō te tiunu. Nō tiunu, 28 nō tiunu. Te taime tē haʻamata ra ʻoutou i te pāʻimi i te tahi mau tamāhine ʻāpī, ā? ʻOia mau. I niʻa i terā faito e 18 matahiti. 1 mētera 70 te roa. Mai te peu e mea ʻāpō noa mā te poto i te ʻō. Faʻaea mai nei i roto ia Fare Māʻohi, ʻaita atu noa. ʻIa ʻuhi ʻo rātou i terā parau purotu tā tātou. ʻAe. Mea nehenehe hoʻi ʻoutou. Te au, nehenehe na, nehenehe riro mai e purotu nō Tahiti, ā. Mahana māʻa nei 16, hora 2 te avatea. E haʻamata ia teie nei faʻanahoraʻa i tītiʻaraʻa, tītiʻaraʻa i te mau tamāhine nehenehe roa e tāpeʻahia mai, ā. Hora 2 haere roa, hora 4. Hora 4, e. Hope ia i te hōtēra ia Intercontinental. I hea, hea, Punaʻauia? E. I Punaʻauia, nā reira tātou ia parau, ā. Nā ʻō paʻi tātou e, mea riʻariʻa paʻi nā te tahi pae ia parau, e parau roa atu vau, beachcomber. E te tahi mau parau tātou ia parau ra, ʻaita ʻoutou parau ia rātou, e tāpiri tō rātou hā. 18 matahiti, fāriʻihia. E. Teie nei, faʻanahoraʻa nō mahana māʻa haere na mai rātou, nehenehe rātou ʻāpeʻehia mai tō. E, nehenehe haere mai, metua, metua, terā rā, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa ʻo tē riro ia, nā te hōʻē ia feiā tōmite hiʻopoʻa nō purotu nō Tahiti, e ʻāparau atu i teie nei tamāhine hōʻē ā paʻi. E te mea tō te mau motu. Moʻorea, Maʻorea, te ʻaita. ʻAita hōʻē ā? Ā, ʻaita hōʻē i te. ʻAe, faʻaitoito paʻi tō te mau motu, mea nehenehe roa te mau tamāhine nō te mau motu, ā? Mea nehenehe, ʻa tano atu paʻi tō Tahiti, nō te faʻaora mai roto i te māʻitiraʻa purotu nō Tahiti, nō teie matahiti, te ʻāvaʻe tiunu. Tiʻaturi ra vau e piri na mai tā tātou māʻitiraʻa. Il y en a qui vont défiler nā ʻō nei e Fare Māʻohi nei, ā? Ā? E. Terā, e tītiʻaraʻa noa teie mahana māʻa e haere mai nei. E ʻere te māʻitiraʻa purotu, ā? Tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa. Tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa te mau tamāhine. ʻIa tāua faʻaora atu i roto. 18 matahiti, 1 mètre 70, c'est bon, nehenehe haere. ʻIa atoʻa ra e bouboule roa, e tei hinaʻarohia te bouboule. Mea fati, prends ton vol. Terā paʻi tō, terā ʻō ra paʻi tō fati. Fati faʻaea noa mai te Fare Māʻohi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻIa ʻauro tō piti Vaiea, e tae noa atu. Te ʻāmuiraʻa mai roto i te māʻitiraʻa purotu nō te mau mahana e haere mai nei. Tē vai atoʻa ra tā mātou Miss Veʻa parau ʻāpī. Te mea tōraro, tāmui mai. Notre Miss à nous s'appelle Chiquita Teiva Darouzès. Elle est avec nous tous les jours à 11h30 pour le journal de la rédaction. Bonjour Chiquita. Bonjour Lénaïck. Et on commence par quoi, ce journal ? Eh bien, par François Ier, qui est donc le nouveau pape, Georges Mario Bergoglio, c'est comme cela qu'il s'appelle. Donc, il s'agit d'un cardinal. Il nous vient d'Argentine. Il succède ainsi donc à Benoît XVI. Le nouveau souverain pontife est âgé donc de 76 ans. Une élection qui a duré 24 heures et suivie par des millions de fidèles, comme vous pouvez le voir ici sur la place Saint-Pierre à Rome. Et puis, en bref, à Fatau Aval, à Pirae, les agents de la DSP ont découvert ce matin une centaine de pieds de paca. Le père et son fils, à qui appartiennent donc les plantes, sont actuellement en garde à vue. Au registre social, on ouvre un volet. Tout à fait. Donc, le syndicat Ati'ai Moa vient de déposer trois préavis de grève. Les sociétés donc de transport urbain, les sociétés de transport du réseau de la côte ouest de Paea à Travao et les nouveaux transporteurs de la côte est. Et donc, parmi les revendications, les chauffeurs de bus réclament par exemple le respect du protocole d'accord de 2011, le paiement des heures supplémentaires et une augmentation de salaire de 2%. Si aucun accord n'est trouvé, la population et les scolaires risquent d'être privés de bus à partir de mardi prochain. Alors, lundi, on évoquait une grève au niveau de l'éducation. Aujourd'hui, on en reparle ? Tout à fait. Donc, d'un côté, des professionnels qui se voient retirer leurs avantages, de l'autre, un ministre qui estime ne pas pouvoir faire plus que ce que lui impose l'État. Quoi qu'il en soit, les syndicats des enseignants, professeurs et agents de l'éducation attendent toujours un signe du ministre Tauhiti Nena pour d'éventuelles discussions. Cet après-midi, à 13 heures, ils comptent manifester à partir du stade Mako Nena. Une grève illimitée est prévue dans l'enseignement à compter de demain. Et puis direction le tribunal et notamment la cour d'assises. Encore une affaire sordide, Jeannot Touhiri a avoué hier devant la cour d'assises avoir entretenu des relations sexuelles avec sa fille Gianna, en échange de quoi il lui donnait de l'argent. La jalousie aurait poussé Jeannot Touhiri à commettre ce crime. En tout cas, son avocat tentera aujourd'hui de convaincre la cour que son geste n'était pas prémédité. Le père incestueux est accusé de meurtre avec préméditation, de tentative de meurtre contre celui qu'il croyait être l'amant de sa fille et de détention illégale d'armes. Et pour terminer ce journal, le budget de l'hôpital. Eh bien, les administrateurs de l'hôpital se sont réunis hier. Ils ont donc voté un budget de plus de 20 milliards, un budget de rattrapage, disent-ils, destiné à apurer les dettes. Les précisions d'Isabelle Giordan et de Gilles Luco. Une réunion à huis clos, c'est derrière ces portes que les administrateurs de l'hôpital ont planché toute la journée. Après les difficultés financières maintes fois dénoncées par les représentants du personnel, l'établissement devra encore, semble-t-il, se serrer la ceinture. La directrice a présenté un plan d'économie qui est de l'ordre de 1 milliard sur 5 ans. Et il y a des mesures de réorganisation qui vont diminuer les coûts de fonctionnement. Malgré toutes ces restrictions. Non, ce n'est pas tout à fait réglé. C'est pas non plus un boulet. C'est la part que le territoire doit payer pour le régime du RSPF. Dans cette affaire, la CPS n'est que le transmetteur. Et si effectivement les recettes du RST ne sont pas suffisantes, on aura effectivement un gros problème. Mais pour le moment, pas question d'augmenter les cotisations CPS. Ce sont les malades qui cotisent au régime de sécurité sociale qui devront mettre la main à la poche. Et selon le ministre de la Santé, cela devrait suffire à équilibrer les comptes. On a augmenté nos prestations vis-à-vis des ressortissants de la sécurité sociale ici à Tahiti. Voilà. Et ça va suffire ? Ben oui, puisqu'on est arrivé à équilibrer le budget. Mais pas sûr que cela suffise à rassurer les professionnels de santé. Le personnel technique a déposé un préavis de grève et les médecins, toujours en négociation avec la direction, menacent d'en faire autant d'ici 7 jours. Voilà, avant de nous quitter, n'oubliez pas ce soir à 19h40, une édition spéciale politique vous sera présentée par Lucille Guichet avant le lancement officiel de la campagne pour les territoriales. La rédaction vous propose donc tous les mercredis un éclairage sur les enjeux de cette élection, le clivage autonomiste-indépendantiste, le nouveau mode de scrutin. Bref, pour en parler, Lucille Guichet recevra donc huit candidats et le politologue Semir Alouardi. Voilà, c'est la fin de cette édition. Merci, c'était le journal de la rédaction présenté par Chiquita Teiva Darrouzès. On la retrouve tout de suite. Voici le VA Poto. ʻOia, teie taime, haere tātou nei tā tātou veʻa poto nō teie hora nei. Mea nō Tarahau, matahiti maʻiri aʻe nei. Teie mahana ʻo François Ariʻi Peu ia. Tā tātou veʻa nō teie mahana, Chiquita, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Ānei, teie poʻipoʻi nei i ʻitehia ai te pāpā ʻāpī i roto i te ʻĒtārētia Tatorita. ʻOia mau, ʻo François Matamua, tōna iʻoa i topahia, tōna iʻoa mau ʻo Jorge Mario Bergoglio, nō te fenua Rāparata mai teie tiʻa i māʻitihia, 24 hora te maoro te māʻitiraʻa, e 76 matahiti tō teie nei pāpā ʻāpī, nāna ia e arataʻi teie mahana te ʻĒtārētia Tatorita o teie ao. Haere roa tātou i Fatauʻavale, Mario. E, parau mau roa. ʻUa ʻite ānei rā ʻoe te ʻohipa i tupu i teie poʻipoʻi nei? Teie poʻipoʻi nei, mai te peu e te faʻaineinehia ra te parau kutuʻu ʻaraora, te reira ia. ʻEita. E ʻere roa atu. Fare haʻapiʻiraʻa. ʻAita, i Fatauʻavale, nehenehe parau e 100 tumu paka i ʻitehia mai e te mau mūtoʻi DSP, ʻua haruhia ia te pāpā, te metua tāne e te tamaiti nā rāua teie nei mau tumu paka, e ʻua ʻāfaʻihia atu ia rāua, tei raro aʻe rāua i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi. Ā, mea rahi terā e piʻiraʻa, Fatauʻavale. Ā, terā ia parau, ʻoia hoʻi tātou te reira tumu parau. Ānei, tē vai ra te tahi parau ʻāpī i hau roa atu. ʻOia mau, nehenehe parau i te pae nō te tōtiare, nehenehe parau e mea rahi te mau faʻaearaʻa ʻohipa e ʻōpuahia nei, terā ʻati i mua, tei tuʻu atoʻa e toru faʻaearaʻa ʻohipa i te mau taiete faʻahoro pereʻoʻo mataʻeinaʻa, i roto ia i te ʻoire pū, te mau mataʻeinaʻa e teretere haere nei nā te ʻoire nō Papeʻete, i te pae hitiʻa o te rā, e i te pae toʻoʻa o te rā. I roto i tā rātou mau aniraʻa tē tītau nei te feiā faʻahoro mataʻeinaʻa ʻia faʻaturahia te faʻaauraʻa o te matahiti 2011 ra, ʻia ʻaufauhia tā rātou mau hora hau, tē ani atoʻa nei rātou 2% haʻamaraʻaraʻa i niʻa i tā rātou moni ʻāvaʻe, te tahi noa teie mau hiʻoraʻa, Mario, ʻia ʻore te manaʻo e tū, e ʻere ia te nūnaʻa, e te mau tamariʻi atoʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, mahana piti i muri nei. ʻUa faʻaʻore-anaʻe-hia te pass, haʻavitiviti terā mea, terā paʻi parau pereʻoʻo nā niʻa. Tramway? E riro hiʻo atu ai. Nā hea atoʻa atu paʻi. Tāʻu tātou i te tumu parau, ʻanapō ra tōʻu mātaʻitaʻiraʻa i roto i tā tātou veʻa, teie ʻohipa i ʻō ai te nō niʻa i te fare maʻi. E, hau era, haere tāua i niʻa i te tiripuna? Haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa. Ā, teie e faʻaearaʻa i teie mahana, hora 1. E, nehenehe parau e te faʻaineine ra rātou, te mau ʻorometua, te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa e haʻa nei i roto i te haʻapiʻiraʻa, tē faʻaineine nei rātou te taʻahiraʻa i te pae hehei, inaha tē pātoʻi nei rātou i teie mau faʻaʻoreraʻa tiʻaraʻa ʻohipa e ravehia nei i roto i tā rātou tuhaʻa. Terā tē tīaʻi nei rātou te tahi fārereiraʻa, te tahi rururaʻa i te faʻatere hau Mako Nena. Tauhiti Nena. E mai te mea eʻita te manaʻo e tū, terā e faʻaea rātou i te ʻohipa ananahi. Ananahi, parau pāpū roa. Tāʻu i faʻaroʻo i roto i tā tātou rātio, hora 1 paha teie. Hora 1 teie hehei rātou e haʻamata i tā rātou taʻahiraʻa, e haʻamata mai rātou mai te tahua Mako Nena. Haere roa atu i te, ʻoia hoʻi, te pū a te tōmitera teitei, mai te reira te paraparau. Ā, mai te peu tāpūpū i te tereraʻa pereʻoʻo, nō terā ia te tumu. Ānei, tē vai ra te tahi parau ʻāpī. ʻAe. Haere tātou, Mario, i te pae nō te tiripuna Hara Rahi. Terā nehenehe parau e ʻua tupu te māere i te tiripuna Hara Rahi, ʻua faʻaʻite ʻo Jeannot Tuhiri i mua i te taʻatoʻaraʻa ē, ʻua ʻaufau noa na ʻoia i tāna tamahine nō te taʻoto iāna ra, tamahine tei pupuhi pohe roa hia e ana i te matahiti 2011 ra, nō tōna pohe hae ānei i teie mahana, e tāmata tōna pāruru i te faʻaʻite i mua i te haʻavā ē, e ʻere taua ʻati ra te mea ʻōpuahia e ana, inaha, e utuʻa fare ʻāuri haʻapaʻo pohe, tē riro i te faʻautahia i niʻa iā Jeannot Tuhiri. Te auraʻa, teie mahana te parau hope, ā? Teie mahana te parau hope. Faʻahopehia ai tōna parau. E hoʻi mai ia tātou i teie pō i roto i tā tātou veʻa i teie parau. Pāpū mai te hoʻi, te tahi mau pāpaʻi veʻa tō tātou, te tiripuna i te hora nei. Ānei, tā tātou fare maʻi, nā reira tāua e parau, tāpura faufaʻa. Inanahi ra, te tāpura faufaʻa o te fare maʻi tei tuatāpaparaʻahia, e ʻua māʻitihia, 20 miria, terā te tāpura faufaʻa ʻāpī ia nō teie matahiti, haʻapāpūraʻa Carmen Doom e Gilles Luco. Hōʻē faito te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie matahiti, i tō te matahiti 2009, ʻo tā te rahiraʻa i māʻiti, hōʻē noa reo i haʻapae. Te vāhi ʻāpī, ʻua turuʻi te fare maʻi i tāna tāpura faufaʻa, i niʻa i te rave ʻohipa i tāpurahia i te ʻāfata pāruru maʻi nō Farāni. 12% o rātou e rapaʻauhia nei i te fenua nei, te auraʻa, e ʻoro ia e 20% o te tāpura faufaʻa a te fare maʻi nō Taʻaone. E rahi taʻata e ʻohipa nei i ʻō nei, tei roto rātou i sécurité sociale, e rapaʻauhia e rātou i tā tātou fare maʻi māmoʻa, nā teie rā fare sécurité sociale i ʻō i Farāni, nāna e ʻaufau tā tātou fare maʻi. Te reira tuhaʻa e mea e ravehia mai nō terā part, nō te huaʻiraʻa te moni ʻaita e ravaʻi ra nō te faʻatuaʻiraʻa i tā tātou tāpura haʻamāuʻa. ʻUa tūtāperepereraʻa te manaʻo o vetahi i niʻa i te moni e faʻaʻaufauhia i te taʻata maʻi papaʻā, 330 euro, ʻaore ia, 329 euro. ʻAita ānei i rahi roa? Te tahi, ʻaita te hau farāni i ʻaufau atu ra i tāna tuhaʻa. Te feruriraʻa niʻa i teie maʻi e parauhia mea nucléaire, e tiʻa hoʻi ā te hau farāni e faʻahoʻi mai tā mātou haʻamāuʻaraʻa. ʻUa ʻite ʻoe teie nei e te haʻamāuʻaraʻa tā mātou, nō teie mau parau maʻi, 38 miriā. ʻUa faʻaau te raʻatira faʻatere nō te fare maʻi i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaitiraʻa i te pau i te faito 1 miriā nō te maororaʻa e 5 matahiti. Teie rā, nā te ʻāfata autaeaʻeraʻa nō te fenua nei atoʻa e ʻoro i te haʻamāuʻaraʻa a te fare maʻi 2 miriā 7 mirioni tei ʻore ā i ʻaufauhia atu ra. Le CHPF ne va pas recevoir probablement à temps les fonds correspondant à la part du RSPF. ʻIa ʻore te moni nō te RSPF ʻia tae ʻoiʻoi mai, e motu iho ā ia te mau ʻaufauraʻa. Te reira tā mātou e peʻapeʻa rahi nei. Si on ne trouve pas une solution, c'est ça qui nous inquiète le plus. E tārahu faʻahou ānei te moni nō te ʻaufau i te mau rave ʻohipa, mai te mea noa atu, ʻaita ia e māpuhiraʻa aho ʻia hope atu teie matahiti. Terā hau tātou ā taʻa ʻē i teie pō i muri mai i tā ʻoutou veʻa, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē, tei faʻaineinehia mai e Lucille Guichet, hou te hororaʻa nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, i te mau ʻāruʻe mahana toru atoʻa, e hōroʻa atu ia Pōrīnetia Tahi te tahi haʻamāramaramaraʻa, i niʻa ānei i te autonomie, ʻaore ia te tiʻamāraʻa, e aha te faufaʻa o teie nei māʻitiraʻa e fā mai ra, terā e fāriʻi mai ia ʻo Lucille Guichet e vaʻu manihini, e horo atoʻa nei te māʻitiraʻa e fā mai nei, teie atoʻa, ʻaivānaʻa i te pae nō te poritita Semir Alouardi. Terā hau mā, hope roa te faʻanahoraʻa, māuruuru e pārahi. Māuruuru maitaʻi Sikita, terā tā tātou mau parau ʻāpī nō te taime, tiʻa noa atu ai tātou i te mau manihini. Valérie, dite Bola, i Faʻaone, ʻoaʻoa i tō mahana fānauraʻa, 39 huru moa i teie mahana, nā roto i te niraʻa te feiā rave ʻohipa atoʻa, e vai ra i Faʻaone, tē nā ʻō mai nei, ʻāpaʻi nei tō ʻoe pito. Nuʻupure, Nuinui, i Vaitatava, e 6 matahiti tō te ʻaiū, ʻoaʻoa i tō ʻoe mahana fānauraʻa. Tē haere ra tātou i mua, te tahi ā, ʻae, tūʻaro māhoi, c'est bon, tāmui mai na, hapu ai. Leilani et Enoch, bonjour. Bonjour Léna. C'est reparti pour un tour. Le Heiva Tuaro, ben, arrive à grands pas et il faut s'y préparer. Voilà. Donc, 3 jours de championnat. La première journée aura lieu ce samedi. Tout à fait. Et nous aurons une deuxième journée le samedi 13 avril et pour terminer le samedi 8 juin. Donc, les inscriptions sont ouvertes, elles sont fermées, elles sont comment ? Alors, les inscriptions sont ouvertes déjà le matin. Donc, ce samedi 16 avril. On peut s'inscrire à la dernière minute, alors ? Ben, non, vaut mieux venir en début de matinée, surtout pour les lanceurs de javelot qui démarrent à 10 heures. Donc, on les convoque à 9 heures pour les lancers de javelot, pour les inscriptions, et pour midi pour les leveurs de pierre et grimper au cocotier. Et celles et ceux qui veulent déjà s'inscrire, c'est possible aussi ? Ils peuvent s'inscrire auprès de la fédération pour pouvoir s'inscrire. Et on appelle Enoch, hein, le numéro va s'afficher. Tout à fait. Donc, quel est le programme d'abord pour les compétiteurs, mais aussi pour le public, parce que c'est ce qu'il y a de chouette dans ce genre de journée, c'est que le public répond toujours très nombreux. Oui, ils répondent très nombreux, et d'ailleurs, d'année en année, on est stupéfait par le public qui vient assister à ces journées traditionnelles. Donc, comme je te le disais, il y a trois journées qui sont préparatives pour le Heiva Tuaro Maohi. Donc, on démarre ce samedi 16 mars, suivi du samedi 13 avril, et enfin, on termine le samedi 8 juin. Et pour la régate de pirogue à voile, il y aura les mêmes épreuves à chaque fois ? Alors, tout à fait. À chaque fois, c'est la même journée qui se répétera. Donc, on démarre à 10 heures par les lancers de javelot en individuel, à 11 heures et demie pour les lancers de javelot femmes. Ensuite, on reprend à 13 heures pour les lancers de javelot en équipe et enfin les leveurs de pierre et grimper au cocotier. Et puis décortiquage de coco. Et décortiquage de coco ou ramassage de coco selon le nombre d'inscrits. Alors normalement, ce sont les Paumotu qui sont forts, hein, à cette épreuve. Oui, mais nous avons aussi des équipes de Taha'a aussi qui sont... Ils se débrouillent bien. Oui, qui se débrouillent bien. Bon, alors ça va être un petit peu la guéguerre pour savoir quelle île va remporter le championnat, en tout cas la première partie de ces trois journées de championnat. 13h, 15h30, on l'a dit, lancer de javelot, levée de pierre. Donc si vous n'êtes pas là le matin, c'est pas grave, vous aurez d'autres activités l'après-midi. Oui. L'année, enfin, les années précédentes, il y avait un Ma'a Tahiti. Est-ce que ce sera toujours le cas ? Alors ça, c'était dans le cadre du Heiva Tuaro Ma'ohi. Là, on est vraiment dans le championnat de Tahiti où la fédération s'implique à préparer donc les athlètes de Tahiti pour le Heiva Tuaro Ma'ohi. Cependant, dans les îles, notamment aux Tuamotu et dans les îles Sous le Vent, il y a aussi des championnats qui se préparent. Il y a des associations. Des sélections. Voilà. En fait, les associations des îles préparent leurs athlètes pour venir au Heiva Tuaro Ma'ohi. Et donc, on aura les meilleurs ensuite et vous reviendrez bien sûr pour nous inviter à ce rendez-vous. On pourra quand même manger sur place ? Il y aura une petite buvette, effectivement. Mario, il dit oui comme s'il savait. Tu fais partie de la programme, enfin de... Non, pour vous dire que l'année dernière, j'ai participé. T'as fait quoi ? Levée de pierre ? Manger du matin. Ah. Il y a un concours pour manger le plus vite le poisson cru au lait de coco, c'est ça ? Donc, rendez-vous à Mahana Park. Donc, celles et ceux qui ne savent pas où c'est, c'est PK 18 à Punaauia, hein. Voilà, c'est entre la limite Punaauia et Paea, c'est au Mahana Park. Donc, ces trois journées se dérouleront bien au Mahana Park. Et ça commence à 9h. Soyez à l'heure. Merci. Merci. ʻOia, teie faʻanahoraʻa tūʻaro māʻohi pauroa te matahiti, e ʻite hoʻi tātou e tē faʻanahohia ra te reira te tārena peretitenihia ra Enoch, Enoch, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Teie ā tātou i roto i te matahiti ʻāpī, faʻaineineraʻa teie, ā? Tītiʻaraʻa te mau ʻaito nō te ōraʻa i te ʻāvaʻe tiura i roto i te tataʻuraʻa rahi. ʻOia anaʻe, mai tā tātou mātau, nā mua tā tātou heiva tūʻaro māʻohi, ā? Tā te mau māʻona tīaʻi nei, nō Tahiti nei, ʻaore nō mau motu, ā? Mau motu. Teie nei, tē faʻanaho nei mātou e toru mahana nō te faʻaineine ia rātou, e taua mahana, e ʻia atoʻa roto te tītiʻa mau ʻaito nō Tahiti. Te reira. Te reira. E mau motu, tē faʻanaho atoʻa rātou tā rātou mau faʻanahoraʻa, nō te māʻiti mau māʻona, tō mau ʻaito, e tāpapa mai nō tā tātou heiva tūʻaro māʻohi. Terā te fā, terā atoʻa tā. Te auraʻa e tumu terā e faʻaineinehia ai te mau parau ʻaito nā roto i te mau ʻoire, ʻaore rā, nā te mau motu. E oti, haʻamata teie mahana māʻa. 16 nō teie nei ʻāvaʻe māti, i te hora 9 i te poʻipoʻi mai te reira ra. Te reira, te reira. Haere roa atu i te taperaʻa mahana. Haʻamata nā mua nā roto mau pātia fā, ā? Haere atu e mau pātia fā nō te parau vahine, e te avatea, haʻamata e mau tataʻuraʻa nō te ʻamoraʻa ʻōfaʻi, taumahari, e te pātia ʻai, ā? Terā. E toru mahana tā mātou i faʻanaho, teie hoʻi mahana māʻa i te vāhi e tā tātou mātau noa Mahana Park i Paea, e te pae tātahi. Haere atu e te 13 nō ʻēperēra. Piti, e faʻaoti tātou te vau nō tiunu. Voilà. ʻIa rā atoʻa tātou ʻāmoe, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa nō te vaʻa taʻie. Te 25 nō mē. Nō te vaʻa taʻie, ē? ʻIa ʻoaʻoa ia tātou i roto ia Papeʻete. I reira tupu ai te, ʻaita, ʻaita nei faʻatupu au i Papeʻete, mea haʻapiʻipiʻi nō te parau fēriʻi. E faʻatupu i te matahiti i te ʻōtuʻe nō Pointe Vénus, Mahina. Nā roto parau e faʻaitoito tō tātou mau māʻona nō te parau motu. Nā, teie nei, nehenehe parau mea rahi aʻe te mau māʻona roto te parau motu, ke ʻū nei ʻo Tahiti. Nehenehe parau pauroa mau motu nō Tahiti, nō Pōrīnetia, tē vai ra hōʻē tāʻatiraʻa e haʻa nō tā tātou tūʻaro māʻohi. E te ʻāvaʻe maʻiri nei, ʻua haʻamau hōʻē tāʻatiraʻa i ʻApataki. Nehenehe parau, te fenua ʻEnana, ʻua fifiri e te fenua nō Rikitea, terā noa e piti motu ʻaita e pāpū maitaʻi. Enoch, nā ʻō tātou, tē fea e ʻanatae ra i teie ʻohipa, faʻaō ānei i roto, ʻaore rā haere mātaʻitaʻi, niuniu noa ʻoutou te 77 09 05. 77 09 05, niuniu noa atu ia ʻoutou ia Enoch, nō te tahi mau haʻamāramarama. Te tahi aniraʻa Enoch, ʻia faʻaroʻo-noa-hia, parau champion noa. ʻUa tae atu ʻoutou i te faʻaineineraʻa te tahi feiā ʻāpī, tē hiʻo ra ʻoe te ʻohipa paʻaro haʻari. Tē parau ra paʻi ʻo Lena i parau paʻi motu champion, faux, Tahaʻa champion. E, Tahaʻa. Terā hoʻi. Terā hoʻi. ʻUa haʻapūai paʻi ʻoe roto i terā tataʻuraʻa i tupu i te tahi matahiti i Punaʻauia. Tē vai ra te tahi mau pupu tē faʻaineine ra rātou ia rātou nō Tuamotu. Terā rā te fifi nō ʻō nei, ʻua ʻore riʻi terā huru mā faʻanahoraʻa, tūʻaro. E te riʻariʻa noa hoʻi te mau māʻona nō ʻō nei e aro te mau ʻaito tō tātou nō te haʻa. ʻAe, mea pāpū e. Terā rā, tē ʻimi ra atoʻa mātou ʻia faʻahaere mai te tahi mau feiā nō te tahi mau motu nō Pātitifā. Rapa Nui, Rapa Nui. ʻAe, te tahi mau tahi. ʻUa haere mai tō Rapa Nui, terā rā, ʻua tuatāpapa mātou te ʻo Vanuatu. ʻO rātou mau ʻaito, parce que hiʻo nei mātou tā rātou mau tārena, mau hora, ʻaia, tei mua rātou. Tei mua riʻi. Miniti ïa, tei mua rātou. Mai te peu e nāvaʻi te faufaʻa te matahiti, e ʻāmui atoʻa te tahi mau māʻona nō te mau motu nō Pātitifā. Mai iā Tonga, Wallis, iā Vanuatu e Samoa. Haʻapoto rā, Enoch, e te 16 nō Māti, ʻOia nei. Te ʻāvaʻe mua, te 13 ïa nō ʻEperēra, e te 8 nō Tiunu. Terā nō tātou nō Tahiti. E, haere atu ai tā tātou heiva tūʻaro. Tā tātou rā heiva Tiurai. Te 13, 14, 16 nō Tiurai, ā? ʻOia, ʻoia nei. Te reira rā, e tataʻuraʻa hōʻē mea Tiurai terā nā tātou. Nō teie mau faʻanahoraʻa, e pau hoʻi e mau ʻaito nō te mau motu tāʻatoʻa, ā? Nehenehe parau e mea pāpū terā tataʻuraʻa, e terā hoʻi tā rātou faʻatiʻa nei. Nō reira, e hinaʻaro faʻaitoito tō tātou mau peretiteni, mau tāʻatiraʻa nō te parau motu, mau māʻona, faʻaitoito. Tē vai ra hoʻi tā tātou heiva tūʻaro māʻohi, tē ʻimi ra mātou terā vāhi ʻia paʻi e te moni rē ʻia topa raro. Nō reira faʻaitoito atoʻa paʻi rātou tā rātou mau faʻaineineraʻa. E parau mau mea ʻaufau te mau mea atoʻa, e rē atoʻa te hōroʻahia ra nā te Nō te heiva, nō te heiva tūʻaro māʻohi. Nā ʻō, terā mau taʻata champion ʻamu ʻōfaʻi, ʻaita e hinaʻaro e 150 kilos. C'est normal, parce que ʻamu na ʻoutou te ʻōfaʻi, nō te rahi o tō ʻoutou ʻōpū mai tō mea māʻa ra, ʻamu noa i ʻō haere na i ʻō, c'est fini hoʻi ïa. Tū mai nei ia mātou Loglin vā. Ça va être dur, hein ? Māuruuru maitaʻi, Loglin. Māuruuru maitaʻi. Ah, on va participer terā mea, hein ? Oui. D'ailleurs, je l'ai pas dit tout à l'heure, mais le numéro d'Enoch, hein, 77 09 05, si vous avez besoin de plus d'infos sur le championnat ou bien sur le Heiva Tuaro. Et le Heiva Tuaro, ce sera les 13, 14 et 16 juillet. Merci à tous les deux. Māuruuru. Et alors, juste quelques petites dédicaces avant de retrouver notre dernier invité, Mario. Tout à fait. Te tahi ā mahana fānauraʻa nā tātou nō te taime, ʻŌhua, Arikinui, Puai, Hina. Kavainui, piti matahiti tō te ʻaiū, ʻo ʻoe tō ʻoe mahana fānauraʻa nō ʻArue teie poroʻi. Matehau i Tautira, 41 matahiti, ʻo ʻoe tō ʻoe mahana fānauraʻa, Adams, Tinihau i Papeʻete, 13 matahiti, ʻaru ʻo taiʻo atu e te tahi mau mahana fānauraʻa nā tātou i teie taime. Pas de jingle. Oui, mais pas de jingle, on continue. Moi, comme j'en ai énormément des anniversaires, j'en ai pas donné lundi, j'en ai pas donné hier, et je me suis fait un petit peu tirer les oreilles. Et oui, parce que en Polynésie, les dédicaces, vous le savez, hein, c'est quelque chose d'hyper important. Donc, joyeux anniversaire, même si c'est en retard, à Teato Heimi, qui a fêté cette semaine ses 25 ans. Paroe Louis, 79 ans, bon anniversaire. Timau Tepuaiti Touavai, voilà. Tepuaiti Touavai, qui a fêté 26 ans. Niva Vanina, 30 ans. Bon anniversaire. Teiri Takoa, 6 ans. Voilà, six petites bougies qu'elle a soufflées. Thiem Dietrich, 17 ans, a fêté également son anniversaire. Heriata Daniel, je crois que c'était hier. Temoana Natata a fêté également son anniversaire hier. Et Tatimata aussi. Et Fawa Johan Tewi, c'est aujourd'hui. Alors, bon anniversaire. Et puis, si on a le temps, on en donnera encore quelques-uns à la fin de l'émission. Florence est avec moi. Bonjour. Bonjour. Et c'est parti pour votre nouveau spectacle éphémère. Oui. Pourquoi éphémère ? Alors, parce que c'est une parenthèse de deux soirées au Grand Théâtre pour vous faire découvrir l'univers des fées. L'univers des fées. Voilà. Alors, vos affiches sont fabuleuses. Elles ont été réalisées par qui ? Par Madame Carotte. Ah, Carotte. C'est elle qui fait les affiches aussi du FIFO. Voilà. Et c'est vrai qu'elles sont vraiment, vraiment super. Elle a un univers fantastique et c'est vrai que le résultat est bluffant. Elles sont fabuleuses. Et quelle bonne idée d'en avoir fait plusieurs. Oui, pour les kakémonos du front de mer, effectivement. Ça, c'est vraiment très, très bien. Donc, éphémère, les 15 et 16 mars, donc c'est là, hein. C'est vendredi et samedi. L'univers des fées, ça veut dire que c'est un univers que vous avez complètement inventé ou alors vous avez été chercher, enfin, vous vous êtes inspiré d'un film ou d'un livre ? Non, en fait, nous sommes partis de l'idée toute simple que les fées existaient vraiment, qu'elles étaient en fait l'esprit de la nature. Et que chaque plante, en fait, abritait comme ça une créature merveilleuse. Et pour cela, donc, Rémi Crochemort, notre décorateur, a fait un travail époustouflant. Il a fait une toile de fond superbe où on voit plein de petites créatures apparaître comme ça. Et en fait, ces créatures, donc, nous observent, on les côtoie tous les jours, mais peu de personnes arrivent à les voir. Eh oui. Et est-ce que finalement, dans le spectacle, on s'aperçoit qu'on peut les voir ? Tout à fait. Oui. C'est exactement ça. Donc, l'école de danse André Chan, c'est toutes sortes de danses ? Oui. Alors, il y a la danse classique, bien sûr, la danse contemporaine, le modern jazz, le hip-hop. Et cette année, sur scène, avec nous, la danse flamenco et sévillane. Ça représente combien d'élèves ? 250 sur scène cette année. Ah oui, 250. Mais vous en avez plus à l'école. Oui, oui, oui. C'est-à-dire tout le monde ne vient pas forcément sur le spectacle. Tout le monde ne participe pas. Non, la plupart des adultes ne viennent pas, et puis toutes les disciplines annexes après. Et c'est à partir de quel âge qu'on peut prendre des cours de danse ? À partir de 3 ans. À partir de 3 ans. Donc on voit les tout petits bouts au départ. Ils vont rester jusqu'à la fin du spectacle ? Non, peut-être pas. Certains, parce qu'ils ont envie aussi de partager la scène avec toute l'école pour le final. Et puis d'autres iront se coucher certainement un petit peu plus tôt, surtout pour les tout petits. Bien sûr. Et Éphémère, c'est un spectacle de combien de temps ? C'est un spectacle de 2 heures avec entracte, en deux actes. 2 heures pour vous raconter l'histoire des fées qui sont avec nous, qui vivent parmi nous et qui régissent un peu la nature. C'est ce que vous racontez dans le spectacle, hein. Vous en êtes, ça y est, c'est fini, les élèves sont fin prêts ou fin prêtes ? Oui, ça y est, là, on a fait les deux grosses journées, en fait, de répétition. Le décor est installé, donc ça y est, l'univers est créé. Et aujourd'hui, on a un grand filage et demain, pareil, la costumière. Alors, vous êtes très fiers parce que l'école n'a pas forcément vocation d'avoir que des élèves à Tahiti, vous en envoyez ailleurs aussi. Oui, tout à fait. On a eu deux élèves à l'Opéra de Paris, trois élèves au Conservatoire national supérieur de Paris, à Rosella, à l'école aussi Rosella Hightower à Cannes. Ça montre un petit peu le niveau de l'école aussi. Ouais, ouais, ouais. Hein, quand les enfants, enfin, quand les enfants, parce qu'il y en a qui sont plus tout à fait enfants, qui partent, ils sont déjà presque adultes, mais ça montre le bon niveau que vous avez. Alors, comment vous faites pour avoir un bon niveau ? Vous vous entourez de profs ? Oui, bah déjà, on a une équipe qui est très compétente, passionnée. Donc déjà, la première chose, c'est ça, c'est créer la flamme chez l'enfant, en fait. Et puis après, on part du principe que tout le monde, qu'on ait envie d'en faire son métier ou pas, on a le droit d'avoir des bases solides. Et puis à partir de là, eh ben, les plus motivés, les plus doués, eh ben, s'ils ont envie de choisir cette voie, ils en ont l'opportunité. Ils sont pas freinés. C'est pas juste quelque chose, c'est pas juste une passion ou un hobby. Ça peut devenir un métier, hein, pour celles et ceux qui veulent aller plus loin. Donc vous avez un site web, on peut avoir l'actualité, le tarif des cours, les heures des cours de l'école en allant sur www.écolededanse, petit tiret du 6, chan.pf. Vous avez également votre page Facebook. Oui. Ça, c'est incontournable, hein, aujourd'hui. Donc, c'est Centre de danse André Chan. Et puis, deux numéros de téléphone si vous voulez plus d'infos : 82 04 37 ou 78 06 53. Et par contre, pour les places, on peut déjà aller à la Maison de la Culture pour se procurer nos places. Alors, aujourd'hui et demain, c'est en journée continue, directement au grand guichet, et de 9 heures à 17 h 30. Et les soirs de spectacle, 1 heure et demie avant le début de la représentation. Et ça coûte ? 2800 francs, tarif unique. Tarif unique, 2800 francs. Vous allez ce week-end au Grand Théâtre de la Maison de la Culture pour applaudir toutes ces fées qui seront, il y aura, quand je dis fées, il y a des fées hommes aussi, hein. Oui, il y a des faunes. Ah, ça s'appelle comme ça ? Des fées-bots normalement, mais on a des faunes aussi parce qu'on a des créatures un petit peu. D'accord. Donc les fées seront sur la scène du Grand Théâtre. C'est 15 et 16 mars 2013. Merci Florence. Voilà. Restez avec nous. Merci à vous. On va terminer avec des dédicaces. Ueva Monia, Ueva Monia, 27 matahiti tō ʻoe, ʻo ʻoe tō ʻoe mahana fānauraʻa i teie mahana. Tae noa atu ia Fetia Ura, Teriʻi Nohoraʻi, 8 matahiti tō teie nei ʻaiū. Te tahi mahana taʻa ʻē teie nō nā haʻaipoipo toʻopiti, ʻoia hoʻi ia Teriʻi Nohoraʻi, 3 matahiti tō ʻUra haʻaipoiporaʻahia, mariage nō teie mahana, te matahiti mua, divorcé ʻUra. Je vous soutiens. Haere rā roa Fetia Here i Taravao, nō ananahi ra terā mahana fānauraʻa, ben, désolé, ananahi, ʻaita i ʻō. Tei Hotu i Moʻorea, 26 matahiti, ʻo ʻoe tō ʻoe mahana fānauraʻa, tae noa atu ia Irenia Toʻai, Papa Toʻai, tō mahana fānauraʻa noa. Ça y est, c'est fini pour les dédicaces. On vous fait plein de gros bisous et si on vous a oublié, bon anniversaire, à demain.